An mengen ech, wéi all Thema, wat Kanner a Jugendlecher hei am Land an den Zentrum stellt vun der Politik, ass dat e ganz wichtege Punkt. Ech wëll dann och all deene Leit Merci soen, déi am Secteur méi no oder méi wäit schaffen, déi hëllefen, deene Leit ze hëllefen, déi a Schwieregkeete sinn. An dat all Dag maachen, mat ganz vill, mat ganz vill Méi a mat ganz vill Wëssen. Ech wëll awer och deene Leit Merci soen, déi dat fräiwëlleg maachen. An ech wëll iwwerhaapt all deene Leit Merci soen, déi iergendwéi, iergendwann an engem Liewe mol Leit gehollef hunn, déi a ganz schwierege Situatioune waren, an dat mat ganz vill Gedold. An ech mengen, dass eng Gesellschaft och dovunner lieft, dass am Fong jiddweree seng Verantwortung als Mënsch iwwerhëlt a Leit, déi a schwierege mentalen, psycheschen Situatioune sinn, hëlleft. A wann jiddwereen dat giff maachen a wann déi Persounen giffe schonn esou gehollef kréien, da wier schonn e grousse Schratt gemaach. An doriwwer eraus musse mer natierlech, wéi gesot, och derfir suergen, dass déi Leit, déi professionell am Secteur schaffen, och hir Aarbecht kënne maachen an och erreechbar sinn, wéi hei gesot ginn ass. Mir liewen an enger Welt, déi sech ganz staark verännert. An eng Welt, déi sech ganz staark verännert, ass natierlech och eng Welt, déi komplex ass, komplizéiert ass an déi dozou féiert, dass ganz vill Leit domadder vläicht net méi esou eens ginn. A villes ass vläicht an de leschte Jore, Joerzéngte bouleverséiert ginn, wat awer wichteg war, grad och fir Jonker, fir Kanner, fir hinnen Halt ze ginn, fir hinne Kraaft ze ginn, fir duerch schwiereg Situatiounen ze goen, fir se souzesoe resilient ze maachen, wat sécherlech haut net méi esou de Fall ass, wéi et mol eng Kéier war. A mir hunn do als Gesellschaft e bësse versot a mir hu ganz vill Saachen zougelooss, déi mer am Fong, wou eis haut vläicht leed dinn oder wou mer vläicht eis missten d'Froe stellen, Firwat hu mer dat zougelooss a wat kënne mer maachen, fir déi Situatioun erëm ze verbesseren? Well et geet jo net nëmmen drëms, fir d'Symptomer ze bekämpfen, mee et geet och drëms, fir d'Grënn ze kucke vun deem Ganzen. Et ass och hei geschwat ginn vun där virtueller Welt. Jo, mir hunn et zougelooss, dass eng ganz Generatioun an der virtueller Welt lieft, an enger Welt vu Schéinheetsidealer, vu Likes, vu Followerzuelen, wat zu enger Sucht féiert bei verschiddenen, zu Selbsthaass an eben domadder dann och zu dem, zum Suicide-Risiko. An dat ass natierlech eppes, wat mer fréier net haten. A ganz einfach gesot, wou ass vläicht dat, wat ee fréier genannt huet, dat Duerfliewen, wat méi heemlech war, wat een engem den Halt ginn huet, wou ass dat hin an esou enger Welt? Dat anert, wat ass, dat hu mer och zougelooss, et ginn ëmmer manner Gemeinsamkeeten an eiser Gesellschaft, et ginn och ëmmer manner gemeinsam Wäerter an eiser Gesellschaft, et gëtt och do keng richteg Orientéierung méi oft. Ritualer verschwannen, ginn ofgeschaaft, Ritualer, déi awer wichteg sinn, well se Identitéit stëften an domadder Kraaft ginn an Halt ginn. An och eppes, wat haut nach net gesot ginn ass, Och de Glawe kann a ganz ville Situatiounen e ganz wichtegen Halt ginn fir déi Leit oder Jonker, déi gleeweg sinn, an huet domadder och eng wichteg Roll ze spillen. Mir sinn éischter an enger Zäit, wou alles a Fro gestallt gëtt an näischt méi ass esou richteg gewëss. Ännerunge sinn Oft ginn ëmmer nëmme gutt duergestallt, progressiv Ännerungen. A wou bleift am Fong déi Plaz nach, wou e bëssen dat erhale bleift, wat eis awer ausmécht a wat eis zesummenhält? Dat verschwënnt an amplaz Orientéierung kréie mer ëmmer méi Verwirrung. Kënnt nach derbäi, dass mer ëmmer méi Stress hunn. Wann een zréckdenkt, an ech mengen net nëmmen als Kand, mee och zur Zäit vläicht vu virun 20 Joer, wou ee, déi meescht awer hei schonn erwuesse waren, Et stellt een awer fest, dass mer haut eng Situatioun hunn, déi ëmmer méi stresseg ass am Alldag, wéi se deemools war. Et gëtt ëmmer méi Drock, et ass ëmmer méi, et muss opgepasst ginn, ëmmer méi gesäit een iwwerall Risikoen. Wou fréier d'Kanner de ganzen Dag vläicht konnten dobausse spillen, huet een haut schonn Angscht, dass en Auto laanscht fiert a se kéint, wat jo och tatsächlech geféierlech ass, de Verkéier an esou weider an esou fort. Ech kommen nach op aner Saachen. An wat e bësse verluer gaangen ass, dat ass an eiser Gesellschaft, stellen ech elo mol hei einfach fest, ass eng gewësse Lockerheet, eng gewësse Stëmmung, déi och Spaass mat sech bréngt. An et ass éischter eng Situatioun erakomm eebe vu Stress an Drock. An dann ass eppes aneschters, wat och e bësse verluer gaangen ass, dat ass déi klassesch Famill. Déi klassesch Famill, déi hu mer am Fong opginn. Papp, Mamm, Kand gëtt oft an der Politik an och an der an de Medien éischter souguer réckstänneg duergestallt, obwuel all Studie weisen, dass Kanner, déi opwuessen an enger Famill mat zwee Elteren, Mamm a Papp, dass déi ganz kloer e méi niddrege Risiko hu fir Selbstmord. Dat ass eppes ganz, ganz Wichteges, eng stabil, intakt Famill. Wa mir et. et géife fäerdeg bréngen, dass mer hei am Land méi stabil Famillen hätten, dann hätte mer do och ganz vill gemaach fir d'Kanner. Haut hu mer awer leider eng Situatioun, wou et am Fong schonn d'Normalitéit ass, dass Eltere scho zimlech fréi gescheet ginn. Ech wëll kengem e Virworf maachen, et ginn och doudsécher, a fréier wier et vläicht och besser gewiescht, verschidde Menagë wiere gescheet ginn, well do desastréis Zoustänn waren. Mee ech mengen awer, dass et ganz oft net wierklech, net wierklech krass Grënn ginn an dass esouguer ganz oft vläicht am Nachhinein de Leit esouguer e bësse leed deet. Mee ganz kloer ass et, dass d'Kanner déi leidtragend sinn an esou Situatiounen. An dofir ass dat och eng Entwécklung, déi net gutt ass. Dann hu mer d'Situatioun haut natierlech, dass d'Eltere quasi gezwonge si schaffen ze goen, fir finanziell iwwert d'Ronnen ze kommen. Dat féiert derzou, dass se manner Zäit mat hire Kanner verbréngen, dass d'Kanner manner doheem sinn, am vertrauten Heem a méi a Strukturen. Weiderhin hu mer et och zougelooss, dass den Zesummenhalt an der Gesellschaft zeréckgaangen ass. Ech hu scho geschwat vun engem Duerfliewen oder vun engem Veräinsliewen, wou d'Leit erëm zesummekommen. Traditiounen Gutt, 't ass eben net méi esou. Haut ass eng grouss Mobilitéit do. Et schwätzt een net méi mam Noper, 't kennt een en och vläicht net méi, 't versteet een en och vläicht net méi. An d'Gemeinschaft, d'Zesummenhale geet natierlech a sou enger Gesellschaft gutt a gäre verluer. Do wou deemools een d'ganzt Duerf kannt huet an d'ganzt Duerf sech och iergendwéi ëm ee méi oder manner gekëmmert huet, do ass haut Anonymitéit, do ass haut Individualismus. An domadder geet natierlech d'Solidaritéit an der Gesellschaft, am Duerf an an der Famill och verluer, an dat ass grad fir d'Kanner, déi vulnerabel sinn, ganz schwiereg. Mir brauchen dofir am Fong eng Ännerung. Mir bréichten erëm méi Wäerter amplaz Veronsécherung. Mir bréichten eng kloer Struktur, eppes wat Jonken oft feelt, eng Orientéierung amplaz Verwirrung a Frostelle vun allem. Mir bréichten natierlech, praktesch gesinn, méi Therapieplazen. Mir missten derfir suergen, dass all Jonken, deen Hëllef brauch, schnell gehollef kritt a schnell déi Hëllef fënnt. A mir missten natierlech och derfir suergen, dass Krankheete wéi Depressioun och eescht geholl ginn, och an der breeder Gesellschaft, well do kann een eppes dergéint maachen an dat ass ganz wichteg. Da bréichte mer ganz kloer staark Famillen, well Famillen, déi zesummebleiwen, sinn och Famillen, déi solidaresch sinn. Mir bréichten dofir finanziell Entlaaschtunge fir Famillen a mir missten natierlech Mammen a Pappen, déi bereet sinn, och doheem ze bleiwe bei hire Kanner, déi Méiglechkeet ginn an net onbedéngt d'Signal dobausse ginn, datt ee just dann an der Gesellschaft gutt ugesinn ass, wann ee säin Job mécht. Nee, och bei der Kanner sinn ass ganz wichteg an dat ass och e wichtegt Zeeche wat mer misste ginn. Mir missten och de Kanner Hoffnung ginn. An duerfir sollte mer ophalen, och mir als Erwuessener, de Kanner eng Welt duerzemolen, déi gläich giff ënnergoen. An dat ass dat, wat haut leider oft gemaach gëtt. Et gëtt iwwer Kricher geschwat, iwwer de Klimawandel, a verschidde Kanner kréien domadder quasi agetriichtert, dass d'Welt giff ënnergoen, wat awer net de Fall ass. A mir sollte stattdessen de Kanner Hoffnung ginn, Optimismus ginn op eng Welt, déi och nach fir si eppes ze bidden huet. An da brauche mer net, last but not least, brauche mer Perspektive fir déi Jonk. A fir déi Jonk déi einfachst Perspektiv, dat ass eng Aarbecht hunn, eng Famill kënne grënnen an en Haus hunn, en Heem hunn. An dat ass am Fong dat, wat mir Jonke musse bidden. An dat ass och d'Perspektiv, déi Jonker musse spieren. Dat spiere se awer haut net méi, well et och net méi de Fall ass. An dat ass natierlech de ganz grouse Feeler, deen an der Politik zu Lëtzebuerg iwwer déi lescht Joerzéngte geschitt ass. An duerfir hu mer och ënnert anerem eng Situatioun, déi zu ëmmer méi Problemer féiert bei de Jonken an der mentaler Gesondheet. Ech soen Iech Merci.